بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Вай олуш ду-кх, Джабир сагӀа санна Дала къобалдойла, Дала сагӀа дойла аьлла. Мила ву те и Джабир? ХӀун сагӀа ду техьа цо делларг? ХӀун сагӀа ду техьа цо оццул чӀогӀа даьккхинарг? Джабир ибн Абдиллах, радияллаху анхума. Абдуллах кӀант Джабир ву-кх иза. Пайхамар, саллаллаху алейхи ва саллам, лераме волу сахьаби, элчана асхьаб ву-кх иза. Джабир дуьйцу тӀаккха, шаьш дара Хандакъ гӀазот долчу дийнахь, окопаш йолуш ор охкуш Мадинатан гонахь. ТӀаккха шаьш тӀенисделлара цхьа онда вучу меттана ахка ца луш. Шаьш дахана пайхамаре, алейхиссалату вассалам, аьлча, пайхамара хьалагӀаьттина шен карара и лом тоьхна, и меттиг юхийра цо. Хьалха ма-хиллара кӀеда самсаяккхара цо и меттиг. Пайхамар вара шен гай тӀе тӀулг бихкина мацаллина. Джабирс дуьйцу, шаьш хӀума ца кхоллуш, кхо де дӀадаьллера шайн. ТӀаккха Делан элчанна хьалгина, Джабирс элира Делан элчанега: «يا رسول الله، ائذن لي إلى البيت». ХӀай Делан элча, дӀаваха пурба лохьа шена цӀа ваха. Пурба делла, цӀа вахана шен хӀусамнанега элира цо: «رأيت بالنبي صلى الله عليه وسلم شيئا ما كان في ذلك الصبر». Делан элчангахь тамашийна хьал гира суна, шегахь собар кхочур доцуш. Яа хӀума юй вайгахь. ХӀусамнанас элира тӀаккха: «Иштта, кӀа ду, иштта газа ю. КӀа ахьа эхь, жижиг хӀума кечдира цара». Юха пайхамар волчу веана, Джабирс элира: «Я Расулаллах, иштта ша волчохь кхалла хӀума ю, хьо хьайца цхьа ши саг, цхьаъ я цхьа шиъ валуш, хьавулахьара хьо, чувулахьара хьо». Пайхамар хаьттира цуьнга: «Мел хӀума ю тӀаккха, мел хӀун ду хьо волчохь?» Иштта, жима бепиг ду, жижиг ду аьлла хьал довзийтира цо. Делан элчано элира тӀаккха: «Ахьа дӀаала хьайн хӀусамнанега, аса пийша тӀера и бепиг, жижиг дӀа ма даккха, ша дӀавогӀу», аьлла. Пайхамар тӀаккха мохь туьйхира: «ХӀай Хандакъ ахӀлу, хьан дуьллу Джабиру вай чу кхойкхуш ду ша дерриг», аьлла. Сахьихь долчу хьадисехь дуьйцу, иза 1000 саг хилла аьлла цо чу кхойкхинарг. 1000 саг эцна дӀа чу вахана иза. Цигахь Джабир сихвелла шен чу вахана хӀусамнанега: «ХӀинца хӀун дийр ду техьа? Пайхамар, алейхиссалату вассалам, 1000 саг валуш, мухӀажирш, ансарш, ша берш балуш хьан чу вогӀуш ву, яа хӀума ю вайгахь», аьлла, халчу хӀоьттина. Цуьнан хӀусамнано тӀаккха: «Аса Делан элчано, алейхиссалату вассалам, хаьттарий хьоьга, мел хӀун ду аьлла? Хаьттара шига, тӀаккха са ма гатте, цунна дика хаьа хьуна». ТӀаккха пайхамар, алейхиссалату вассалам, хьа а кхаьчна, оцу пийша тӀера хӀора асхьабина, оцу пийша тӀера жижиг а, бепиг а туьйсуш, ша верриг асхьаб вузийра цо. И кхин чекх ца долуш. Кхин и чекх ца долуш, диснарг ала элира цо: «كلي هذا وأهدي فإن الناس أصابتهم مجاعة». «Хьайна яа ахь», цуьнан хӀусамнанега элира цо, «иштта сагӀина дӀа а ло ахь. Бакъалла тахана нах, мацалла ю хьуна тахана нахехь». Пайхамар муӀжизат ду иза, Дала цунна делла муӀжизат. И сагӀа дара иза Джабирс даьккхинарг, радияллаху анху, АллахӀ реза хила цунна. والحمد لله رب العالمين.